Дорооболоруҥ, саха дьонун барахсаларыҥ. Мин бу кылгастык кэпсээри гынабын, бэйэм былааннарбын, өйбүн санаабын эһиэхэ туох өйдөөх санаалаах киһибин диэн. Маннык холобура бу, бу билигин мин утары баран охсуһар былаас уларыйдаҕына, хаҥа лидердэр кэлиэхтэрэ, политика, хаҥа дьоннор, хаҥа лидердэр, о, олорго ити көрдөһөн ыҥырыы бу этэбин ити. Туох хайдах олорорго диэн. Россия лидердэрэ куттамматыннар бу республикаларга, регионнарга көҥүлү биэрдиннэр. Биһи, биһи кинилэртэн ол, ол көҥүлү аайы ойдон-быстан баран хаалыахпыт суоҕа. Тоҕо диэтэххэ биһи өбүгэлэрбит хаанынан биһи уже бары биир буолабыт. Өбүгэлэрбит хаан тоҕон-тоҕон биһи бары сиэмэннэнэн биирбит. Онтон куттаматыннар биһи биир россияннарбыт Россия хаалыахпыт. Просто көҥүл буолуохпут бары. Регионнар, республикалар бэйэбит дьаһанан олоруохпут, бэйэбит баайбытынан-дуолбутунан, олохпутунан дьаһанан онтон олох куттанымаҥ. Онтон балаан бу республика кэлэр лидердарга эмиэ ыҥырыы биэрэбин. Бу былаас уларыйдаҕына баҕар бу бу же лидердар хаалыахтара туох да куһаҕан буолбатах. Кинилэр өйдөрүн санааларын уларытыахтарын наада. Эһи көҥүлү ылан бараҥҥыт аны бэйэҕит аны бэйэҕит дьоҥҥутугар куораттарга, бөһүөлэктэргэ, дэриэбинэлэргэ эмиэ көҥүлү биэриҥ. Бэйэлэрэ дьаһанан олордуннар, бэйэлэрин сирдэригэр-уоттарыгар бэйэ онтон куттанымаҥ. Төһөнөн дьон бэйэтэ дьаһанар хайыыр даҕаны хаһаайыстыбата наоборот үчүгэй буолар. Хантан да туораттан ыйбакка кэлбэккэ диэн. Уонна буолан нолуок өттүнэн этиэхпин баҕарабын. Кэлэн былааска кэллэххитинэ, кыра ону-маны бизнестэрэ олох тыытымаҥ, бу хаҥа үөскүү сатыыр, ону-маны оҥорор, хайыыр, бэйэтиттэн атыылыыр игин, олору олох нолуоктаамаҥ. Бэйэтэ хайаатын, оннуктартан улуу открытиелар үөскээн кэнники тахсаллар һэп. Онно тыа хаһаайыстыбатыгар буола ол үс-түөрт ынахтаах дьоннору эмиэ тыытымаҥ нолуогунан. Үөскээтиннэр бэйэлэрин айахтарын ииттиннэр.